Non adap abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Lasi non birta thepi puthot lang pon-ik sinang. Karbi Anglong BJP atum pen kachingri kehai lapen kachingthur amei kepaman pon ke kebe achesu atum aphansi anle kepi chot pusi All Parties Leader Conference Dhansiri atum pen arbok pon. MLA achor Sabina Teronpi abangke Ronghang LP School along lo thanbangpi ke rat chari along kacherapdunji ke aron ave pusi All Party Hills Leader Conference Phuloni aro atum pen arbok pon. Ingdeng 11 Sot-Richo arong mahang kethek arni ketalon mesen pen pachun pon. Hemphu Mukrang arni ketalon pon along semi rat kachetongdun petji aphan Hemphu Mukrang adorbar atum pen kachiningri pon. Non birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang Matijong niphai 13 arni All Party Hills Leader Conference Dhansiri atum pen Rongmir Community Hall along Sixth Schedule aphuthak cherok tok amei paman pon. Karbi Anglong BJP atum pen MAC constituency along pen semi kachingri kehai lapen ke kachingthur amei kepaman pon abangke Karbi arat aphan ke thangnat ale ave. Bonsitame kebe kachesu atum aphansi ale dothu-rong lo. Athe Karbi arat atum ke kachingri thekthe. Bonsitame kebe kachesu atum ke kachingri kedo thek ajok pensi labangso amei meeting along bala abangke kebe kachesu atum aphansi kebi pon asonsi paman detlo pusi All Party Hills Leader Conference Dhansiri ameiphu Modon Singh Tokbi pen arbok pon. Non malom la Unity, Victory and Prosperity pu laso meeting abang penang an theklong. Sita nelitum langdam-etlo labangke konamana atum abangsi ale dorong asonsi nelitum abang theklong. Athe unity pulo la konamana itum kebe kechet atum abangsi unity dorong lo pu. Karbi atum abangke unity do abang theklongdet. Lapen ke victory puta lang-etlo kedamtang election abangke BJP abang chepahailap. Karbi Anglong Autonomous Council election ahut abangke. Sita lang-et te India angkang isi political party hailap pu abangke theklongle pinlang non Karbi Anglong detlang. Lasi lata victory puta actually ke lalo bostu abangke chinilaplo ladak. Penke isi abangke prosperity. Prosperity pusita itum langdamlo Karbi Anglong abangke, Karbi Anglong arat ke keduk angse. Mud plaster hem, lapen ke bamboo thatch house ason ahem angse Karbi atum abangke. Nut bak ta keplang theklong-elang. Lasi laso Unity, Victory and Prosperity Rally abangke parok atum abangsi ale dopiklo pu jo. Lasi neli Kedamtang Matijong niphai 11 arni Tarabasa pathu aklam along BJP atum pen mei pangni pon along semi BJP along kachepokdun arat atum aphan Diphu Ronghang LP School along lo thanbangpi sangpi Sabina Teronpi pen BJP apoho karvakdun ke aron ave. Osomar atum aphan toklang kethanji abang abangpi abangsi BJP amei along kacherapdun abangte aron ave pusi alanglitum pen puthot arbok ponthu. Non malom theklong, service keklemtang inut Sabina Teronpi, alangli abangke non kaprek kaprek BJP meeting along ta BJP aphutup kupdun rong pusi theklong, laso news along ta. Lasi inut service holder amonit abangke lake political along ke chijudunlo. Athe pima ladak ke political along koson chijunlo dai ma, akam masi prekdak. Hadak abangke duty do, adap aphrang pensi duty cheklem nangji, teacher duty pulote. Osomar aphan lang pame nangji, than pame nangji. Apor tin pensi akam ta cheklem nangji. Lasi political along jongsi lahai BJP aphutup kupdun rong pute labangke chokchedetpo. Lasi neli pachiniji rat aphan. Lapuson inut kaprek kaprek ta along kaprek ta dokok tahai. Sakuri klem atum le BJP party along klemdun rong pu abangke chokchedetji. Lasi la officer atum ta lahai chelang nangpo. Je a-staff atum jongsi politics along involve un rong pulote, anke hadak office akam abangke me-oidetpo ba chunchedetpo. Kedamtang Matijong niphai nerkep arni semi Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency arlo pon angkang along semi BJP atum pen kachingri kehai lapen kachingthur amei paman pon do. Labangso amei along pen semi ongdung arat atum pachetudunji aphan pura Birsingki ahithi irui pen arnisi kecho hithi semi kether keha pen semi pangha pon cheklo. Inglong arlok pen keduk det arat atum ke ham parvo kachejordunji aphansi inglong arlok pen nangsunsi Birsingki ahithi an chovanlo. Bon semi kether keha pen semi labangso ham parvo semi pachejor longledetsi puthot pachedam thulaplo. Laso ajok pen lapunat alanglitum pen semi labangso ham parvo ke nahok thulaplo. Lasi BJP atum lapuson asai keklem pon abangke kechokche thetanglo pusi All Party Hills Leader Conference Dhansiri amaiphu Mohon Sing Tokbi pen BJP atum aphan arbok pon. Bang inglong ham chovanlo, bojar along chejorji pu birik pen chenglok. Kaprek kaprek ason. Aman ke dak kisuman atum bojar ingkir ingchek pusi pu. Aman ke la ahan kechorjorji atum anta ahan ta chejor longledetlo, ahan ta thulaplo pusi pu. Lapen birik kechovan atum anta birik chejor longledetlo, birik ta thu-etlo pu. Lapen ke komane han pen chenglok menthu kaprek kaprek ahormu ta hingno laplo pusi news along theklong. Lasi lason abangke avedet nangji, mane kether kehap abangke avedet nangpo. Lasi rat abang isi akeluksan thetan laso abang. Lasi kether kehap abangke avedet nangji pusi neli pudam. Borjan MAC constituency keparlo pon Borjan Rongsipi pen kachekai not Sot Recho arong mahang athek arni nangtalon bom vangbom ason thakthaksi kedamtang Matijong niphai kre-thom arni semi Sot Recho arong mahang athek arni mesen pen ketalon pon. Sot Recho Youth Club atum pen chepatirpi pon amei along SRYC amaiphu Sarlon Teron pensi mei chepahemphu pon lapen SRYC achonbang Bhai Tingti pensi alhi atum aphansi pachini ponthu. Sot Recho arong along mahang athek arni ketalon pon semi ason son ipathu chepate ajai mek semi pidepon. Ingdeng kre-isi Sot Recho arong mahang athek arni ketalon pon amei along semi aluhi aman pen Borjan VDC a chairman Sunaram Singnar, Borjan Education Board a chairman Sardili Bey, Borjan Municipal Board a chairman Sundor Ingti, KSA Bojan District Committee amaiphu Raju Engleng, KSA Bojan District Committee achunbang Desoi Teron, rat asai klembang Komol Bey, rong asar Anand Killing lapen kaprek prek manpeng kethidun ta chetongdunsi ingdeng kre-isi Sot Recho arong mahang athek arni ketalon mesen pen pachun pon. Nelitum labangso arong 13 December 2012 si labangso arong senglo, mate rong dak rong kimji pusi nelitum rong a-plot langlo. Pining an ke ningkan kre-isi nangplenglo. Lapen labangso arong keseng nangkok abang lahelo. Lapu hinat langdam pulo tangte Lokhijan, lapen pu ke Bokajan, lapen pu hinat abang ke Bormanthi. Labangso along bhari an ingnam dokok amat labangso ingnam along nelitum Karbi arong thetan pamanji pusi nelitum labangso arong along senglo. Lasi pini an, pining an ingdeng kre-isi nangplenglo. Lapen labangso arong keseng nangkok abang ke lahelo. Ilitum heloving heloving pen school, college kedun labangso avarsai kave do. Lasi labangso arong senglo pulote ilitum Karbi akhei, mane dak school kedun, college kedun, ba communication as a facilities tame ilitum dopo pu laso kemang si ilitum dak rong pining an pamanlo. Lapen halabangso ahut nelitum kadokave bang 37 office bearer lapen executive members chelangpet pen kadokave rat aphan pangrumsi nelitum bangso arong lo pini an nangpale-ido. Kedamtang Matijong niphai kre-kethom arni APHLC Phuloni aro atum pen pherangke amei kani pon. Labangso pherangke amei along APHLC Phuloni aro amaiphu Dhoniram Timung pen kaningje pon ateng ke, kedamtang Matijong niphai kre-isi arni Tarabasa pathu aklam along BJP atum pen Unity, Victory lapen Prosperity a-rally paman pon along Phuloni along pen semi All Party Hills Leader Conference atum kechepa-okdun pu alam abang ke ahok kali pusi alangli pen jongpon. Lapen rong asar atum aphan semi BJP along kachingbedun ketinkok ajok pen BJP apuhu karvak det aphuthak semi ningduk chepaklangpon. Tang tarik 11 Phuloni constituency Tarabasa along haladak unity, victory lapen prosperity rally biponlo. Halabangso amei along ke-ongdung APHLC, Congress lapuson atumsi march dunlo pulo. Tebon sitame nelitum Phuloni constituency APHLC abutung atum pen kipu kangtung abangke lahenlo. Haladak abangke nelitum amonit ke haladak ke kejoin dun amatsi theklongle. Lapen ongdung abangke haladak kejoin abangke bang 600 bak doji pu. Tebon sitame haladak kejoin kepaklang abangke bang 20 baksi doji ma pusonsi neli thekdamlo. Lapen ke la akaprek kaprek atum aphan ke la main list porhi ponprui amatsi labangso joining aprogram abangke pajut ponkoklo. Lapen ke klardak alam abangke lahenlo, pini kadokave Karbi Anglong APHLC kekroi atum an aphanta nelitum Phuloni constituency pen abangke klardak alamthe abangke lahenlo, ilitum APHLC manangte Phuloni constituency aro atum abangke ladak BJP labangso unity, victory, prosperity a-rally along abangke BJP chepa-okdunde pusi kadokave Karbi Anglong lapen NCL arat aphan sitame klardak alamthe abangke pachini ponlo. Lapen ke halabangso amei along penang an ke-ongdung rong asar atum aphanta hang. Lapen ke labangso rong asar atum aphanta hang amatsi penang an arong asar atum abangke chetongdunlo. Lapen ke amen a-list along labangso kethek ponlong lapen karjudunlong a-list abangke haladak rong asar atum aphanta halabangso a-list along biponkok. Lake isi pen langdam pulo tangte rong asar atum ke rong arlo kechari kachalom halabangso along atumsi, labangso rong kachari along ahemphu atum aphansi pini labangso political party along matangte BJP along kachepa-okdun pu abangke lake manghumeme alamlo. Matangte BJP atum tong labangso political party atong rong asar atum aphanta kacharilo ma? O lapuson abangsi ilitum abangke rat atum abang manghumemelo. He lasi nelitum Phuloni constituency aro pen abangke pulo, lapuson rong asar atum aphan political ka-involve pon tap abangke nanglitum klemkledet nangji pusi nelitum sodak pen Phuloni constituency pen abangke pachini ponlo. Labangso amei along pen semi Howraghat MLA achor Diphu Ronghang LP School along lo thanbangpi Sabina Teronpi pen semi BJP along kachingbedun arat atum aphan BJP apoho pen karvakdun ke aron ave. Klimsomar atum aphan toklang kethan nangji abang pensi BJP rat chari along chepangtangdun baki chelonle. Lasi lapuson BJP along sai keklem bangpi aphan semi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen langding puma pusi alanglitum pen karju pedopon. Haladak labangso mass joining rally along ilitum akehai MLA Dorsing Ronghang ahem asor Subina Teronpi, alangli ke lo thanbangpi. Lapen alangli kethan adim abangke Diphu Rongnihang LP School along. Alangli ke lo thanbangpi pule pini halabangso kedamtang arni Tarabasa kepathu aklam along tarik 11 halabangso a-rally along la mass joining kedengpon ahut la BJP aphutup alanglisi kekupon. Pulotangte ilitum labangso education mada Kedamtang Matijong niphai 23 arni Hemphu Mukrang Adorbar atum pen pherangke amei kaniponji. Hemphu Mukrang Adorbar atum pen patirpi ponsi non kevangji Matijong niphai 21 lapen 22 nini apharman Hemphu Mukrang aklam Nihang Rong Kethe Mile 5 along paman ponji. Lasi Karbi Anglong angkang along kedo Karbi aron barim madi chorthi ju phijo atum pen semi labangso arni kachetongdun perji aphan semi alanglitum pen choningri pon. Hemphu Mukrang arni ketalon mesen pen pachun pon thekji aphan semi tiri kemamai seng ponsi maiphu anghoi aphan Jogot Tokbi aphan si ingvai pon. 1 lapen tarik 22. Tarik 21 lake bak thekserser inut banghini atum aphan Hemphu Mukrang ala adhorom alamthe kepajai pon kita krungsai ave dodi. Lasi koson konat pensi, kopu pensi Karbi ajutang lapen Karbi adhorom nangkeman ma, si lahai hui abang than ponji. Lasi kadokave akorte jirmar Karbi Anglong mo kedo, mate angtan kedo a-Karbi atum aphan anta choningri lo. Kemethang jutang jubat kachinghon pen halabangso arni nangchetongdunji aphan si choningri lo. Pen puthot arni tarik 22, lake dak Hemphu katalon arni lo. Halabangso arni ladak Hemphu Mukrang Rasinja aphan thok ponji, lake te Karbi akhei aphan kerai kekom aphansi thok ponpo, pen dak tebok terei athan thidi apot aphan ta thok ponpo, lake kadokave kachetong arat atum aphan dak kedo kethak kachetongme aphansi thok ponpo. Hemphu arni ketalon pon along semi alu heman pen CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA, EM, MAC atum an semi nangchetongdunji pusi Hemphu Mukrang Adorbar Amei aphu Lunsing Hanse pen pachini pon. Labangso pherangke amei along semi Hemphu Mukrang Adorbar Amei aphu Lunsing Hanse, konchunbang Harsing Hanse, Reception Committee Jogot Sing Tokbi lapen Hemphu Mukrang Adorbar along klembangphu atum anta chetongdun. Si halaso arni kethe keding mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai aphan dak jepha pondun. Pen halabangso arni apor baji 11 apor malom ladak Hemphu Mukrang adovan pu dak isi angthek ladak pathirklong pen adovan lo, adim lo, pu laso adim along-e kepedok kepa-eji aphan CEM Tuliram Ronghang akhai aphansi choningri pon, pen alangli lamchak nangkipi, halabangso arni Karbi akhei, Karbi jutang aphan, jutang aron pathirkhip nang pu labangso ning pathedun pen alangli si laso along-e nangkidun. Halabangso arni ta nanglitum kadokave aphan. Nelitum Karbi Aron Barim Chingrum pu amei do, lake 20 tarik throksi arni. Lasi halaso arni sitame nelitum Hemphu Mukrang ahin pen ta choningri dunlo je lakh isi hini armu kachetongji pu alam do, dak Sitanyala field along. Lasi halaso arni sitame 20 tarik throksi arni Karbi Aron Barim aphan kachinghon atum an nangchetongdun pet pu neli ahin pen mate Hemphu Mukrang Adorbar ahin pen ta choningri ponlo, kardom. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton peklo, dome thakme, kardom.